CPM no khibiwi, BJP no khibiwi, hotasa raja ni loge thangwi, hotasa Tipra Motha phainai, abo ani osondeho abo kaisa tongo. Ba khe hinde CPM joto IPFT BJP no mechenai wngkha CPM ni phan bai se mecheno, abo ang kaham khe sai mano. Hinkhe o jaga o ano santona bahai khe rikha, CPM bai Tipra Motha borok jok phano CPM ni borok o CPM no budi nai. Kon dino Tipra Motha budi ya. O talent no twi nai ani kisuta bwkha osondeho wng thangkha. Hai phano net to net no tongo bo hai se. Khwna vote hinya sa jabot CPM ni borok rok, BJP ni borok rok, basa IPFT ni borok rok Tipra Motha join khai tongo. Ani bwkha emni kwthwi. Bai khe hinde, Tipra Motha thangkha hinkhe sogwi phaijak. Ang abo kebo no saya, abo ani bektigoto personal wansukmung se. Hinkhe khe jokhon pass wngkha, hinkhe chini BJP IPFT ni bodol rok o age samani abo kok kwrwi kha, jokhon thik thik kheno pass kwtangkha Tipra Motha, IPFT BJP mwkhang somkha. Jokhon ang bo torkha ba torkhano ma tongkha, kok salaino ma tongkha, hai phano ani bwkhao santona kwrwi. Puila o theke o no ang puila ni kok no khe sanani pogwi thangkha. Puila first flag kaikha, kaimani horo no ang chardigi call khaijak. Chini buini aro jepha wngthung, chini par kaisa dubasa tongsinai. CPM no bo ang call khaikha. BJP no dubasa rajniti khaikha hinkhe interest nangya. Birodhi party tono nango, o kok sao. Aglakha, sogwi tongkha, abo to chini neta rok kwbangma sai thangkha. Abo chwng bahan bwthwini borok, chwng jotono wansuk thai tongo. Ek jaga chini kwchajaknai jaga hinkhe Chokdri